Bonjour les amis, bienvenue sur ma chaîne. Si vous cherchez des remèdes et des astuces naturelles, vous êtes ici au bon endroit. Je vous invite à vous abonner si vous ne faites pas encore partie de cette belle communauté. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer sur la cloche pour recevoir automatiquement chaque vidéo que je dépose en ligne. N'oubliez pas, si vous avez des problèmes de peau, de problèmes de pigmentation, de taches sur la peau, de problèmes de vieillissement de la peau, de rides, vous pouvez aller voir ma deuxième chaîne. Vous allez trouver le lien de cette chaîne dans la description de cette vidéo. Aujourd'hui les amis, dans cette vidéo, je veux partager un remède avec vous pour vous aider à mettre fin à une toux intense en 2 minutes. Si vous avez la grippe, le nez qui coule, cela va vous aider aussi. Vous savez qu'il n'y a rien de bon avec une toux. C'est vraiment insupportable. Si vous avez la toux, le nez qui coule, regardez la vidéo jusqu'au bout. Les amis, attraper la grippe est terrible. Maintenant, attraper la grippe et la toux en même temps, il n'y a rien de pire. Avec cette recette maison de grand-mère, si vous toussez, si vous avez le nez qui coule et que vous avez la grippe, prenez ceci tous les jours les amis. Il va prévenir la grippe et la toux. Il est puissant et riche en antioxydants dont nos corps a besoin pour se défendre contre les bactéries virales qui se promènent. Pour cela, vous avez besoin des ingrédients suivants. Vous aurez besoin d'un bout de gingembre, de 3 gousses d'ail, d'un citron, d'une cuillère à soupe du miel et une pincée de sel. Préparation: râpez le gingembre et l'ail, mettez-le dans une tasse, puis rajoutez le miel, le citron et le sel. Enfin, pour finir, rajoutez un peu d'eau, bien mélanger tous les ingrédients ensemble et buvez cela tous les jours. Non seulement il va vous soulager en 2 minutes, mais il prévient aussi la toux et la grippe. Voilà pour cette vidéo les amis, aimez-la, partagez-la avec vos amis, la famille et tout le monde. Et si vous ne faites pas encore partie de cette belle communauté, je vous invite à vous abonner et surtout, cliquez sur la cloche pour recevoir automatiquement chaque vidéo que je dépose en ligne. Et n'oubliez pas d'aller voir ma deuxième chaîne si vous avez des problèmes de peau, des problèmes de pigmentation, de taches sur la peau, de acné, de rides. Vous allez trouver le lien dans la description de cette vidéo. Cliquez dessus et vous allez tomber directement sur ma chaîne. Je vous fais des gros bisous. Je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo.